è quello che succederà oggi in pista pista fuori giri siamo di nuovo qua, l'hanno riasfaltata ci hanno chiamati non è vero abbiamo toccato di nuovo eeeeh a differenza dell'ultima volta faremo il gp, premessa non so guidare, stamattina mi sono svegliato sono andato a cagare, 10 minuti dopo che ho finito mi è riscappato da cagare dopo un po' sono andato giù nel box 10 minuti che ero nel box mi riscappava da cagare e ho la schiena bloccata tu fai la safety car quella di ci siamo lui è il primo che si uccide soprattutto la punta ci dà la mobilità siamo già esperti noi vieni che ti do due traiettorie, vieni con me questa farà, tu tira dritto, passi là sull'erba si così salti le gomme poi sulle gomme salti, arrivi qua, giri qua fai due cerchi e esci a fuoco scusa ma la pista non era questa? c'è l'ultimo parte facendo il giro nel rosso il primo gira su se stesso in quel rosso come fai? Simone è bravo frano sento già levi nella mano sinistra è bruttissimo ma senti un po' cosa c'è? com'è che si guida? porco due ma non ci sto cazzo quanto trema guardalo come si restreggia Simo mi trema il culo sono dentro, sono dentro sono fuori io li sto dietro fai li sto dietro vai dentro Simo dentro madonna porco quanto cap... no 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 zio non l'ho porca madre ok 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 ora ho capito come fa ora ho capito come funziona arriva merda proteggi proteggi zio ti son nel culo eh ti entro eh basta camadosca porca m***a altro che madosca sto dietro ma chi è qua? è Fabio è Fabio bello bello si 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 è così che si fa fra con dentro uuuh orca madonna queste bisogna studiarle ma queste non so come vado patto a tagliarle vado a c*** di cane guarda come me la passeggio guarda come me la passeggio chi è quello è Fabio? ma non può essere Fabio di nuovo questo e non può essere Fabio ma non credo sia Fabio non è Fabio porca m***a oh c***o oh c***o la tiene la tiene grande no la bandiera gialla sei caduta? ah è già uno evviva ecco Fabio ma torna come balla l'anteriore quando vizzi Simo non ridere non ridere che mi distrai non ridere come faccia a non ridere? sembri un Minions io sono un Minions bello tieni il freno anche in curva tieni il freno anche in curva si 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 occhia la uola Simo occhia la uola si dice a uola vero? Simo si dice a uola vero? stai zitto? porca p***a sto studiando ma cosa stai studiando? sono la tua c***o di ombra comunque pensavo una cosa che qui che parte davanti è impossibile da superare più o meno o ti becchi Fabio che parte primo? si vabbè tutta via la patente ecco Fabio si Fabio gliela tiro gliela tiro gliela tiro madonna com'è instabile Fabio madonna c'ho già male bro non apremi il c***o questo è Andrew Andrew c'è amico mio andiamo a vedere i tempi 39 e 45 ho girato più veloce di tutti guarda la caschetta rotta lo scoglio c'ho più simo mi si smonta la visiera perdermi fra c'ho la visiera smontata di nuovo no fra mi devo fermare per forza va bene ora si spinge no c'ho Fabio Fabio mi fa da tappo Fabio mi fai da tappo dove c***o vai levati scorri scorreggia no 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 levati caschetto rosa levati no zio zio i c***o i c***o i c***o i c***o li fai oh ma te che c***o ma cos'è ma cos'è tira fuori quel c***o che sembra che c'è un palo nell'ol che c***o ridi c***o c'ho un crampo alla mano c'ho i crampi c'ho i c***o di crampi urco simo come sei? stai zitto Fabio levati povero Fabio con i tre per due a dirgli levati son dentro codi si è chiuso l'anteriore madonna per non centrarla è la tua siepe questo fra la tua siepe ci stiamo rifinendo nella siepe ci faccio più piano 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 riesco a scendere dal minuto e mezzo cheat allora io sono secondo tu come parti ultimo oh io ti ho detto facciamo un accordo facciamo partire lui per primo cosa non farlo partire per primo quanto scotch c'ha addosso quanto scotch c'ha addosso simo adesso non ci sono più amici ma perché sei mai stato mio amico la spinta in griglia ah ma giriamo così ora e a chi ha più fiato zio ma dimmi te se devo portarla a pura mano ma dove sono le assistenti porco eh se non fare il furbo pezzo di me ciao Matte ma ti giritono simo ciao saluto com'è il tempo lì là dietro è un po' caldo non ti sento sei troppo distante via semu gas a martelle via ma sta ce l'avete un po' la mamma ce l'ho primo via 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 non so chi ma ce l'ho a culo si andre si andre penso di avercelo letteralmente a culo si ce l'ho letteralmente a culo ma sta pesi meno lungo lungo si andre si andre che ma sta ma ne ha troppo di più ne ha troppo di più come fa che pesa 60 kg in più arrivo bravo fabio grazie fabio polmoni ti vende polmoni mi piace l'ho a culo insomma pre oh zio ma sei coglione ci siamo toccati no no paolo no paolo l'unicorno è casato di nuovo mancano due giri no ho sbagliato tutto ho sbagliato lo sbagliabile ho sbagliato l'insbagliabile ho insbagliato lo sbagliabile arrivo merda sono qua scorrevole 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 che bastardo ma mi hai centrato pezzo di me ma ma fa culo ora vedi ti spacco la faccia appena ci fermiamo faccia di me addio volano parole alza la matta grande al codino grande fabio fabio nuovo partita non ne posso più no di nuovo la visiera fra ma porca madonna bella bravo certo ho superato anche con l'handicap porco aspetta aspetta hai tolto la visiera adesso griglia invertita i più lenti davanti e i più veloci dietro ma l'hai sentito cosa ha detto questa è la tua gara ha detto minchia no fra dai che non voglio già chiudere il canale oh fabio hai fatto pole position madonna se sei forte ma io sto perdendo la mascherina vabbè dai sono senza mascherina vado di più meno peso fabio guarda che adesso giro non devi non devi farli passare non sei doppiato eh qui rallentameli un po' per favore griglia invertita oh ciao simo com'è laggiù eh scusa non ti sento sarà divertente adesso risorpassami pezzo di m***a non freno alla prima staccata te lo giuro ti entro dentro a costo di fare male a tutte e due ti porto all'ospedale con me all'obitorio anche ti giuro ti taglio le gomme ti buco la gola ti rubo la cucina simo vuoi sapere una barzelletta no perché no fabio è forte no eh no infatti facci sognare fabio io ve l'ho detto che gli ultimi saranno sempre i primi pezzi di me catenate l'inferno oh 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 ok ok ci siamo ci siamo minchia la battaglia tra tiranna e andrew oddio ce la stavo tirando polo è largo non sento ma andrew non gratta il ginocchio andrew gratta il piede rischio rischio via andrew lo prendo sono qui eh sono qui eh mastato mamma mia che concentrazione mamma mia che concentrazione porca madonna porca come maniera gialla eh zio siamo volati ho preso ho preso paolo e ora c'ho andrew davanti adentro adentro levati fabio non sento un cazzo cazzo di paolo madonna se lo ripiglio madonna se l'ho ripreso ho un giro e mezzo andiamo madonna oh serviva invertire la griglia per farmi vincere minchia costo di buttarlo giù ora lo piglio ma stai paolo ma hai rovinato la gara ti è andata bene io ho pinzato anche di brutto ti entro nel ti è entrato in culo malissimo fra eh ti è entrato in culo malissimo e fra sei scivolato davanti a me e tira tanto così fra guardiamo il video sei scivolato davanti a me te lo assicuro ma a te c'ho due giri andiamo piano andiamo piano andiamo piano andiamo piano allora soltati gentilissimi e abbiamo scroccato dei giri un culo guardalo guardalo sono dentro eh sì eh sì eh sì devo fare il mono si fa le foto ora mettiti in posa porco porco no zio grande fra mi sei piaciuto fra volevi la copertina figa a sorpresa timo terzo io secondo e the winner is fabio stai registrando sto registrando credo stia per entrare qualcuno nel linguaggio scusate non ha diritti allora nooo cosa che